Idol Dennis, plus kami. Agur oray ti sapulo ket talong at sigurado nga pagtrabahuan ti masayangkat ti local recruitment activity itangal daw iti provincial capital when dato iti panagkinamayat iti provincial government of Ilocos Norte ken ti provincial public employment service office iti PPI Holdings Incorporated in pakamo ni Mrs. Anne Marie Lisette Atuan mga dataulo ti takamat nga opisina masayangkat ti takamat aktibidad iti makindaya nga labi iti Kapitolyo Provincial nga sango iti General Service Office wenno GSO in batad na amang rugi ti takamat aktibidad oras ti alas 9 isang bigat at padinga ito oras ti alas 4 in Tunumalem in palgap na apos dito iti kalikagom ni Governor Celia Arneta Marcos natutulong iti panangtulong iti PGIN kada iti naawanan ti pagtrabahuan iti probinsya bago pa lang iti riribok ten kasama ti mariganda sa agsabot trabaho bago iti agda mga krisis inawlawag na pa nga PPI Holdings Incorporated ket masya kada iti umuna mga food service companies iti pagilian ken franchisee iti mag-speak nga branch ken iti Pizza Hut Taco Bell ken iti Direct Wing daan iti Kilasgasot nga outlet iti Impero nga pagilian nga Pilipinas. Kundo nagnakaramang pa dagiti may jayang posisyon ti restaurant, general manager, management trainee ken kastamatan iti members ken riders. Idol Dennis Sanipio, Tatak, IFM. IFM News. Maraming salamat, Idol.